Биrini салгывын дурубеларынан качакта жон ортотугар иде тагымын Тургутара Олимпикс чемпионат жукускайга салганар. Күректеги регионнагы түйме караса хасире быйыл 19 кайыскага кыттыр опсай сүйсотуттөт конкурсан өз бөлөккө үйренәчиле устудионнор оны специалисттер ден араксан күректелдер. Театр лого быз кенненәңе артисттер түбүктерин кыттачылар өйдөрүгөр жөһүйен көрөн сайт оңорорго түбүгөреллер. Онна бары суга 4 час берелер. Бу веб-дизайн кайыска сорудага. Күректеги Котугулу-Линги федеральный университет инфраструктурный технологияларын колледжигер барар. Манна Жукускайттан онна бүлүттен 6 студион кыдынна. Юриднаха чепчиковларын тохторнары, главный тохторнары велихнада коттары. Еще уже хинейді хап. Балерин кис болдым. Быйыл атта хин кыгылдырын. Бу кемге атын хоско үйренәчилер мультимедийный журналистикага сонун сүрәнникиллерге сүбеләһәлләр. Максим Ходорченко ырак өймәкәндән сылжар. Кине огыр дагыттан сүйөктәре ылжар. Ануга биһиге канал биттәрибет Весна на НВК акциятыгар сертификат туттырылган экзоскелет ылынан сыдамнык хамсанар келер барар болбут. Максим журналистиканы сергир. Он Волгоградка апрельга джупут, он на горутара, он бятиком лухар движения агрибари, но кине предназначен для домашнего ношения, где литен бятен кандан дихнися корка дана, литен буконкус дан агалбата. Уснера хиджаван, окружок мультимедийная журналистика, сигабата пегаска. Он мин рутера, Олимпикского барыкаптен, он мен согласился, бастика каттаван. Күректеги студионнар үле булуналларгар үйренәчиләргә иделәрен таба талалларгар көмөләр. Тәрәһен быел төрдүс төгүлүн ытыллар. Халбар компетенцияларынан алар бәләрен тәһиргән кадәр балыктыр ди. Онна салгы үлеләргәр, салгы лохтыргар, әлбәх мөнәктәрәх переди ханы бит бу күректеги. Бәләрен профессионал курдук булаларгар, сайдаларгар опыт күрдік балар болады. Чемпионат алтынны 13 күнігер дерем Жакускайга онна Нерунгрига 14 тарас площадканан бары. Кырилақтыр Сетиннига Москваға ытылар национальный чемпионатка Республика Чехин көміскөқтірі. Саргалана Федорова, Джолустан Иннокентьев, Жакускай.